Kannibalizm dä, o da bir tradiţiyaydı. Dooru. Afrika halklarında. Kulturada da var ölä elementlär, ani Bibliyaya karşı, inana karşı. Kulturalarda da var pek yannış, pek prost, titsi, çirkin elementlär. Yavaş-yavaş inan, din, kultura, onnar karışêrlar. Da bunda var ii tarafları, var kendi kötü tarafları da, bu bölä bir proţes. Bak, kötü taraflarını bän pek görmeerim. A kötü taraflar, ani pek sıkça olêr sinkretizm, da orada ne din, ne dä tradiţiya kalêr pak. Nicä te Bibliya, Evangeliya, o hristiannıın temeli, nicä o bizä, bizim kulturamıza etki eder. Demäk, o diiştirer mi onu? Yardım eder, herbir kultura gelişsin, yok ederäk onun günahkär, kötü elementlerini, da brakarak gözäl, paalı, önemli elementlerini.